Biopower niyo nyundo y'ubucafu n'amatashe ku mpuzu yera, sizimwe umesesha impuzu zirabura zikera, sizimwe umesesha ivyombo n'ibagabo. Iyi Biopower bagabo ntihatari mwa abantu mwe. Ye guys, murakoze cyane, ndabaha ikaze abajournaliste bose n'inshuti n'abagenzi muri ngaha. Uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane, umunsi ukomeye cyane ku Burundi no ku Barundi, kubera iyo haje ikintu gishasha gifise karite nshasha cha Dori, bisigura yuko abari ikintu kigiye kuruhura abarundi bari barushe n'amasabune adafise ifuro rikwiye. Uyu munsi aha turi ni kuri Avenue de l'Oire, hepfo gato ya Kotebu. Niho uyu munsi Biopower nka brand ambassador wayo, uyu munsi niho twuguruye shop, iduka, ibutike y'ibikoresho y'amasabune ya Biopower gusa. Bisigura yuko naba mubona ngaba bari nyuma yanje, aba bosi nibo babosi banje, nanje nkaba bosi w'abanyagihugu. Bisigura yuko abanyagihugu ndabaha ikaze cyane, asitakafirula, ndabaha ikaze cyane. Hanyuma sinovuga byinshi cyane kubyekeye Biopower, ariko icyo nzi gusa nk'umuntu nitwa Toma, naragerageje ndabatoma kweri, ndagerageza amasabuni kuyoga no kumesa no koza ivyombo, sanga ridori ncavuga ati ni byiza, icyo badasangira n'ishano ariko akantu keza baragasangira. Mvuga ati ni byiza ko nsangira n'abarundi bagenzanje aya masabuni meza kurusha yandi. Mahoro neza, Jenny Habiba Hamid muri Biopower de superviseur. Nagomba ndabereke isabuni zacu icyo zikora, kandi isabuni nziza cyane. Turabaha ikaze iwacu muri Biopower. Hari isabuni y'amazi ni nziza cyane, iramesa, ikoza ivyombo, ugakaraba. Hari n'iyindi yo gukaraba mu maboko, hari n'iyindi y'inyomo nziza cyane, irafise ifuro, irafise ifuro nyinshi kandi iratagatisha impuzu cyane. Turabaha ikaze, dushobora kubabesha ibintu byacu bifise isuku nziza cyane. Hariyo n'iyindi ngaha iramesa gusa. Isabuni ni nziza cyane y'amazi, ni iramesa, ni nziza cyane. Turabaha ikaze muri Biopower. Aka gasabuni ko karaba mu maboko ni 3000. Iyi sabuni ya 5 litres ni 13500. Murahawe ikaze. Nakabaye katavuna, iyo mo ni 3000. Murahaye ikaze, nakabaye katavuna. Karibu cyane muri Biopower, mushike mwirabire.